poiss , kuhu sa lähed ? sa ei käi meie koolis . käin , mul on täna esimene päev . Johannes on minu nimi , ma olen teie uus klassivend . ma tegelikult olengi tallinlane , lihtsalt vahepeal mõtlesin , et elan maal . tead , on ikka sihuke hüsteeritsev ja see taga , see kolimine vist ei olnud väga hea mõte veel . palun jäta mind rahule . jäta mind rahule , palun ! naine võitis pappi paariks päevaks . noormees , palun minge oma klassi . tuleb välja , et see Johannes on mingi täielik idioot . kuhu sa lähed ? käin korra väljas ära . miks sa nii vaikne oled ? miks sa teistega ei räägi ? mul on niisugune tunne , et teised ei taha rääkida minuga . psühhiaater kirjutas sulle tabletid välja , miks sa ei võta neid ? mis sul sest , kui ei võta ? sina ei kisu , sina ei kisu . anna see siia . lase lahti . ma ei saa aru , mis mul viga on , et ma ei sobi teile . sa ei istu sinna . Jag har två systrar som heter... Johannes , ja . kuule , saada persse see kool . kuule , sa mängid streiti , näed . sa sellise poja kasvatasid üles või ? mitu sa meid kasvatanud oled ?